Хьэдис дерс дызыхэта псалъащхьэм дыхэтуращ иджырикӏи и кӏэм нэблэгъа, нобэ нэсыпыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ абы иужькӏэ иджыри зы къыкӏэлъыкӏуэжым Алыхьым жиӏэм псалъащхьэр зэхуэтщӏа хъуну. Сыт зытепсэлъыхьыр жыпӏэу щытмэ, Ан-Нэуи рахьимэхуллах хьэдисхэм яхэплъэжщ абыжым икӏи хьэдис куэдым зэгъусэу уеплъу щытмэ къахиха цӏыху Тӏэкӏу зигъэмэжэлӏэныр, и ныбэм теухуауэ ӏеищу зэмыгугъужыныр, и ныбэм и мызакъуэу и щитӏэгъэнкӏи, зыщӏэсынкӏи, зэрысынкӏи, сыт теухуауэ икӏи иримыгъэлеиныр. Мис ахэр зэрыфӏыр, жерикӏи къихьа хьэдисхэр. Хьэдисхэр зэрыжытӏауэ ӏыхьищ итщӏыкӏа зы ӏыхьэр езы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псэукӏэм теухуауэ, и псэукӏам теухуауэ къыхуихуа зэманхэр, гугъу зэрехьар. Зы ӏыхьэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусахэм, сахьабэхэм я щхьэ кърикӏуахэр, гугъу зэрехьахэр. Ныбэкӏэ гугъу зэрехьахэр, мис абыхэм ятеухуауэ зы ӏыхьэр псомикӏи хэубыдыкӏауэ сэ сщӏэр зыгуэрым и щхьэ ӏуэху мыхъуу, псоми зыкъытхуигъазэу Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы теухуауэ жиӏара. Къапщтэмэ, адрейхэри псори къытхуагъэза дэ, абыхэми, абыхэми зыгуэр къыхэтхын хуей. Нобэ мис а псори къыздиубыду алейхи сэлату уэсселам жиӏэжа псалъэхэм щыщ гуэрхэм я гугъу тщӏыну ара. Абыхэм ящыщу япэ дыдэу мыбдежым дей къыщыкӏуэр Имран ибн аль-Хусейн радиаллаху анху а сахьаби лъапӏэм къиӏуэтэжара, абы и цӏэр зыбжанэрэ блэкӏа Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ жерикӏи. Нэхъыфӏ дыдэу фэ къыфхэтыр сэ си лъэхъэнэм хиубыдахэращ жерикӏи. Езыр щыпсэуа зэманым. Итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэхэрщ. Нэхъыфӏагъкӏэ хэт жыпӏэу щытмэ, абыхэм къакӏэлъыкӏуэр. Итӏанэ абыхэм къакӏэлъыкӏуэхэрщ. Имран сыт жиӏэр? Абы иужькӏэ иджырикӏи къыкӏэлъигъэкӏуа зыгуэр хьэмэ къыкӏэлъимыгъэкӏуа сщӏэжкъым, жысӏэфынукъым. Ауэ Иужькӏэ цӏыху къэкӏуэнухэщ. Мис а зи гугъу ищӏа фӏы зэманхэм иужькӏэ, лъэхъэнэ зэманыфӏхэм яужькӏэ гуп цӏыху къакӏуи щыхьэту фыув, къакӏуи щыхьэту фытеувэ мы ӏуэхум къыжрамыӏа пэтрэ, Зыри къемыджа пэтрэ езыхэр япэ ищрэ щыхьэту уву. Гъэпцӏэныгъэ жыхуаӏэр, анэмэту зыгуэр къыхуагъэнамэ, зыгуэр яхъумэну къыхуагъэнамэ, мис ар абы епцӏыжу, хъиянэт зэрахэлъу, зэрахэлъым къыхэкӏкӏэ зыми дзыхь къыхуамыщӏыжу. Мис ахэр къежьэнущ. Нузыр ящӏрэ, жи, я нузырхэр ямыгъэзэщӏэжу, я псалъэм хуэмыпэжыжу. Иужь дыдэм къыхигъэщра мыбдежым дей Ан-Нэуи мы хьэдисыр къыщӏихьари, симэн къахыхьэнущ. Симэныр сыт зиӏысыр? Пшэрагъ. Пшэрагъыр къахыхьэнущ, яни пшэрхэр куэд хъунущ, жери. Мыр Аль-Бухари, Муслими я дей итщ мы хьэдис. Имран ибн аль-Хусайн радиаллаху анхума жытӏэн щытмэ, езыри икӏи и адэри сахьабэхэм ящыщ зэгъусэу зэдэзэкъуэми диныр къыздащтауэ щыта Абу Хурайрэ радиаллаху анхум къыщищта гъэ дыдэм ирихьэлӏэу жаӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр нэхъ гувауэ ипэ ищахэм ящыщ. Гува пэтрэ итӏанэкӏи мис Абу Хурайрэ ирехъу, Имран ирехъу. Абыхэм щӏэныгъэлӏышхуэ къахэкӏахэ, цӏыху губзыгъэ, цӏыху ӏущ къахэкӏахэ, щапхъэ куэд къагъэлъэгъуа, псалъэ дахэ куэди къагъэна. Имран и гугъу куэдрэ тщӏа дэ, пщӏэжу щытмэ. Ипэкӏэ блэкӏа куэдрэ. Нэхъ ипэӏуэкӏи зэ аддэ дерс гуэрхэр екӏуэкӏауэ щыта фитнэхэм теухуауэ. фитнэ къежьэхэм, а фитнэм и дей цӏыхум зэрыщытын хуейм теухуауэ мис а Мутӏэрриф и хъыбарыр жиӏэу пщӏэжу щытмэ, абы къыщыхэщу щыта Имран и хъыбар. Абы щытмэ, Имран мис а фитнэхэр къыщежьам щыгъуэ, муслъымэнхэр зыр зым щыпэщӏэувэжам щыгъуэ, абыхэм сахыхьэнукъым, мобы икӏи мыбы икӏи сыгухьэнукъым жиӏэу, мис апхуэдэ еплъыкӏэ иӏэу щыта. Мис а Алий, радиаллаху анхум, и зэманым къэхъуа фитнэра зи гугъу сщӏыр. Уи мэжджытым укъыщӏэмыкӏыу щӏэсыж, къыжриӏат абы зыгуэрым чэнджэщу, мис апхуэдэм и дей. Мэжджытым къыщӏыхьамэ-щэ, жиӏа, мис а фитнэ ӏуэху зезыхуэр, сэ сщӏэрэ муслъымэнхэр, муслъымэнхэм ялъ игъэжэну мис апхуэдэ ӏуэху, апхуэдэ мурад зиӏэ. Мэжджытми къакӏуэмэ, жиӏа, мэжджытми ущӏамыгъэсмэ, итӏанэ уи унэм щӏэс, жиӏа, къыщӏэмыкӏыу, апхуэдэм и дей. Си унэм къыщӏыхьэмэ-щэ, жиӏа, лӏо сщӏэнур? Уи унэм къыщӏыхьэрэ уиукӏыну, уи мылъкур къыптрихыну ауэдэ мурад иӏэу щытмэ, ауэдэм и дей уэрикӏи абы зыгуэр пэбгъэувыжыныр, уэри ауэдэу упэщӏэувэжыныр зыри ягъэ кӏыну сэ слъагъукъым, жиӏащ абы ӏуэхур нэсу щытмэ. Имран, радиаллаху анху, Умар, радиаллаху анхум, Басрэм игъэкӏуауэ щыта къадыуэ. Абы къадыуэ щыӏа къадым цӏыхухэм я ӏуэхур зэхигъэкӏым и мызакъуэу, цӏыхухэр игъасэу, иригъаджэу мис ауэдэу щыта Аль-Хьэсэн аль-Басри жытӏа дэ. Мыри здагъэкӏуар Басрэӏэ, Хьэсэнри абы дэсти, абы жиӏэт, Имран хуэдэу Басрэ къэкӏуаӏым цӏыху, абы хуэбгъадэ хъун зыри мыбы къэкӏуаӏым, жиӏэт. Имрани адрей сэхьабэ нэхъ хэӏэтыкӏахэм ещхьу зэгупсысыжу, зэгупсысыжа иужькӏэ псалъэ Купщӏэшхуэ хэлъу, лъабжьэшхуэ щӏэлъу, мис апхуэдэу жаӏэт зыгуэр, я щхьэр здахьын ямыщӏэжу, а и гупсысэр абы еуалӏэт сытым икӏи. Жиӏэр сытт? Жьым кърихьэкӏ сахуэу, мис апхуэдэу жьым кърихьэкӏыу щӏыпӏэ дей щыхэгъуэщэжын, щӏыпӏэ дей щыкӏуэдыжын гуэру сыщытатэмэ нэхъ къэсщтэнут, жиӏэт. Яни цӏыхум дунейм сытету Сылӏэу аргуэру сыкъагъэтэджыжу, жэуапи сагъэхьыжу жиӏэу абы игъэгузавэурат. Ауэ, дауикӏи, мы псалъэхэр сэ сщӏэрэ, Къурӏэнкӏэ, хьэдискӏэ щӏэгъэбыдыхьауэ щыткъым, атӏэ цӏыхум и зы щытыкӏэ гуэрым йохьэ. Зы гупсысэ гуэр мис апхуэдэу игу къокӏри, а къэкӏар икӏи и бзэгум къытозэрыхь. Ауэ уеупщӏу упыщу щытмэ, и тегъэщӏапӏэ сыт? Жыпӏэмэ, къыбжимыӏэфынкӏэри хъуну. Аращи, ахэр апхуэдэу укъуэдияуэ къэпщтэн хуей. Мыдэ иджысту тхьэмыщкӏагъэ е ныбэ изыгъэ сыт жытӏэурэ дытопсэлъыхь. Мис абы теухуауэ езы дыдэм и хъыбархэм къыхощыж зы махуэ гуэрым зыщыхуэпыкӏауэ, дахэу хуэпауэ къахыхьат цӏыхухэм икӏи тӏэкӏу ягъэщӏэгъуа мыуэду хьэ щыту пӏэрэ. Мыуэду хьэ зихуэпа щыжаӏэм, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисыр къахуихьа, Аллаху Тэхьэлам цӏыхум зыгуэр къыбгъэдилъхьа иужькӏэ, фӏыгъуэ гуэр къыбгъэдилъхьа иужькӏэ, а къыбгъэдилъхьам и ӏэужь, и лъэужь гуэр къыдилъагъужыну Аллахьым фӏэфӏщ, жиӏэ. Гурыӏуэгъуэ хьэдис Аллахьым зыгуэр къуита иужькӏэ, а къуитар къыбдилъагъужыну хуей, бгъэпщкӏуауэ щытми щӏыпӏэ дей къуэбгъэлъынра, мис а къыбдилъагъуныр абы и фӏыщӏэ щӏыным щыщщ, жиӏащ. Имран дунейм щехыжым уэсят къищӏыжащ, и уэсят абы щыгъуэ-тӏэ пщылӏхэр, унэӏутхэр нэхъ яӏэу щытти, унэӏутхэм уэсят къахуищӏыжащ. Ауэ моду жиӏа, Сэ сылӏа иужькӏэ зыгуэр къыстегъэмэ, къыстебжэмэ, диным зэримыгъэдахэм хуэдэу, зэримыдэм хуэдэу зыгуэрым зыгуэру зищӏу щытмэ, а си уэсятым щыщ абы зыри къылъысынукъым, жиӏащ. Мис ар икӏи. Иджы хьэдисым дей дыкъакӏуэмэ, нэхъ зэпкърыхауэ, нэхъыфӏ дыдэр сэ сызыхиубыдаращ. Мыбдежым дей къригъэкӏыр алейхи сэлату уэсселам сэхьабэхэм я лъэхъэнэра, сэхьабэхэм я лъэхъэнэ. Итӏанэ къыкӏэлъыкӏуэхэр. Ар хэт? Ар ат-табиин. жыхуэтӏэхэра. Итӏанэ къыкӏэлъыкӏуэхэр, ахэр хэт? Ахэр атбау ат-табиин, мис а табиинхэм къакӏэлъыкӏуэжа жыхуаӏэхэра. Къэрн, аль-къэрн жери апхуэдэу мыбдежым дей къызэрыхэщыр, сэ си къэрным хиубыдахэр, итӏанэ къыкӏэлъыкӏуэ къэрным, итӏанэ къыкӏэлъыкӏуэ къэрн жиӏэр, мис а псалъэм и мыхьэнэр зэмыщхьурэ зэпкърахыжа. Дэ щызэддзэкӏкӏэ лъэхъэнэ жыдоӏэ. Лъэхъэнэм къикӏыр илъэс бжыгъэ гуэрым тещӏыхьа, хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру тещӏыхьа. Мис абы теухуауэ зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэр куэду. Сэхьабэхэр къапщтэу щытмэ, я лъэхъэнэр иужь дыдэу дунейм ехыжа сэхьабир дапщэщ дунейм щехыжа? Илъэс бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, хэт ищӏэрэ? А? Илъэсищэрэ тӏощӏрэ хьиджрэмкӏэ. Мис абдеж щиуха, абы иужькӏэ сэхьабэ псэужакъым. Абыкӏэ абы иужькӏэ къэкӏуа Акӏэ табиин, акӏэ табиут табиин, табиут табиинхэми я лъэхъэнэр щиухар жаӏэ щитӏрэ тӏощӏрэ. Щитӏрэ тӏощӏым иужькӏэ акӏэ нэгъуэщӏ мис мы хьэдисым къызэрыкӏуауэ зихъуэжа, дунейм зихъуэжа. Иджы абы ипкъ иткӏэ къапщтэу щытмэ, гурыӏуэгъуэ дауикӏи сэхьабэхэм нэхъыфӏ, нэхъ лъапӏэ зэрыщымыӏэр къыхощ мыбдежым дей. Ауэ сэхьабэхэри зэхуэдэу щытакъым-тӏэ. Хэт япэ ища, хэт иужь къина, хэт нэхъ и щӏэныгъэр нэхъыбэу щыта, хэт нэхъ мащӏэу щыта, хэт нэхъыбэу ӏуэхум хэта, хэт нэхъ мащӏэу хэта. Иджы апхуэдэу щыщыткӏэ, сэхьабэхэм ящыщ дэтхэнэ зыри къапщтэу зэрысэхьабэ къудейм щхьэкӏэ, Илэжьар мащӏэу щытми, и щӏэныгъэр мащӏэу щытми икӏи иужькӏэ къэкӏуа псом нэхърэ нэхъыфӏщ жытӏэну, хьэмэрэ жыдмыӏэну, жаӏэу мис апхуэдэу упщӏэ утыкум илъщ. Фэ сыт жыфӏэр? А? Жыпӏэ хъуну жыпӏурэ? Сыт жыпӏэну? Хэт нэхъыфӏыр? Сэхьабэ псалъэм и хьэтыркӏэ дыгъуасэ хуэдэм диныр къищтэри, куэдрэ мыпсэу дунейм ехыжа, зыкӏи апхуэдэу къыхэщакъым, ауэ иужькӏэ икӏи мысэхьабэу икӏи мынэгъуэщӏу, и гъащӏэр щӏэныгъэм тещӏыхьауэ, и гъащӏэр ӏибадэтым тещӏыхьауэ, ӏуэху ӏэджи къигъэлъэгъуа, щӏэныгъэшхуи утыкум кърина. Ар нэхъыфӏ хьэмэрэ модрейр зэрысэхьаби къудейм щхьэ нэхъыфӏ? А? Тэмэм, тэмэм. Мис ар дэ фэ фызэрытемыхуам хуэдэу щӏэныгъэлӏхэри зэтехуакъым лъагъуэм. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр, нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр зэрысэхьаби къудейм щхьэкӏэ Нэхъ лъапӏэурэ икӏи нэхъыфӏурэ абы щытмэ, абыхэм абыхэм укӏэлъысыфыжыфыну. Абыхэм Алыхьым къаритар нэгъуэщӏым зэи абы лъэӏэсыфыну. Ауэ Ибн Абдил-Бэрр жерикӏэ а щӏэныгъэлӏ иным мыуэду убгъэдыхьэм нэхъыфӏщ жиӏауэ щыӏэ, мис а языныкъуэхэм зэрыжыфӏам ещхьу, мис апхуэдэу сэхьабэ псор къапщтэу щытмэ, абы и лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, абыхэм хуэдэ зыри щыӏэнукъым. Ауэ хэхауэ цӏыху щхьэхуэ гуэрхэр Зыгуэркӏэ япэ ищынкӏэ хъунущ, сэхьабэ гуэрхэм япэ ищынкӏэ хъунущ, жиӏауэ щыӏэщ. Ар къызыхихар мис модэ хьэдисхэр щыӏэ. Сэ си ӏумэтыр уэшхым ещхьщ, жиӏащ. Уэшхым и пэублэра хьэмэрэ и кӏэухра нэхъыфӏыр? Пщӏэкъым. Щыщӏидзам дей абы хъер къыдэкӏуэнура нэхъыбэр, хьэмэрэ иужькӏэ къыдэкӏуэнура нэхъыбэр, жери. Сэ си ӏумэтри абы ещхьщ, жери. Аращи, И пэм дей къэкӏуахэра, хьэмэ иужькӏэ къэкӏуахэра нэхъыфӏыр жиӏэу, мис абы трищӏыхьа. Модэ хьэдиси щыӏэ, зы гуп къэкӏуэну, фэр нэхърэ нэхъыфӏу, жери, сэхьабэхэм къажриӏэу. Ахэр хэт щыжаӏэм, сыкъамылъэгъуа пэтрэ Я фӏэщ, зи фӏэщ хъунухэращ, зи фӏэщ сыхъунухэращ, жиӏэу. Е, мис модэ хьэдис, зэман къэкӏуэну, цӏыхум ӏуэху, ӏуэхуфӏ илэжьу щытмэ, а ӏуэхуфӏым щхьэкӏэ фэ фщыщ зыгуэрым ар нобэ илэжьмэ, Мобы нэхъыбэ абыкӏэ псапэ къихьыну е фэ фхуэдэ тхущӏым илэжьым хуэдиз и псапэ а закъуэм къихьыну, жерикӏ. Зэхэфха? Ар ауэдэу щӏыщытынур сыт? Ар ауэдэу щӏыщытынур дин зехьэныр хьэлъэ хъунущи ара. Фэ жиӏа дин зефхьэмкӏэ къывдэувыни, фызыгъэгушхуэни къывбгъэдэтщ, фи гъусэ, ахэм ауэдэ яӏэнукъым, жиӏащ. Ахэм ауэдэ яӏэнукъым, фитнэ зэманым хэхуэну, мис а гъэриб, гъэриб зыхужаӏам хуэдэу хъунущ, жери. Мис абыхэм къыхихыжауэ жиӏэурэ Ибн Абдил-Бэр жиӏэр. Ауэ мыдрей щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм, дауикӏи, абыхэми тегъэщӏапӏэ имыӏэу а жаӏар жаӏа, мис мыхуэдэу гуитӏщхьитӏу ищӏу къикӏыр мыхуэдэуи къыбгурыӏуэ хъуну, мыдрейми къыбгурыӏуэ хъуну, модрейм хуэдэуи къыбгурыӏуэ хъуну жызыӏэ хьэдисхэр зыхуэхьыжын хуейр зыщӏыпӏикӏи пхуэмыхьыжыну зы мыхьэнэ къызэрыкӏ хьэдисхэра. Абыхэм ящыщщ псалъэм и хьэтыркӏэ, мис нобэ дыкъызэджа хьэдисыр, абыхэм ящыщщ мис а хьэдис фэ Сэхьабэхэм ящыщу къапщыщу щытмэ, Ухьуд бгым хуэдиз дыщэ сэдэкъэуэ хэт итамикӏи, а сэхьабэхэм ящыщу зы ӏэбжьыгу къудей сэдэкъэуэ итамэ, е уеблэмэ ӏэбжьыгу ныкъуэ итамэ, абы хуэдэ фыхъунутэкъым, жерикӏи. Аращи, мис апхуэдэу зыхуахьыжа Ан-Нэуэуи рахьимэхуллах зи тхылъ деджэм, мис а си умэтыр уэшхым ещхьщ, пэублэр нэхъ хъеру пӏэрэ хьэмэрэ иужьра нэхъ хъерыр жызыӏар къызэрыбгурыӏуэнур жи, а иужьым и дей а Иса алейхьиссэламыр къыщехыжам и дей, абдежым дей хъерыр, берычэтыр куэд щыхъуну мы дунейм, муслъымэнхэр, муслъымэнхэр зэтехуэу, зэгурыӏуэу. Мыкӏэ мымуслъымэнхэм я ӏуэхур фӏыуэ ехуэхуауэ, ахэм я ӏуэхур мыкӏуэтэжу, мис апхуэдэу хъуну. Мис абдежым дей абы ар зылъэгъуам, мырауэ пӏэрэ нэхъ хъерыр хьэмэ япэкӏэ, япэм щыӏар арауэ пӏэрэ нэхъ хъерыр жиӏэу тӏэкӏу гуитӏщхьитӏ хъункӏэ хъунущ, ауэ гуитӏщхьитӏ хъуам, мис а нэхъыфӏ дыдэр сэ сызыхиубыда лъэхъэнэращ жызыӏа хьэдисыр зэхигъэхын хуейщ. Ар зэхихыу щытмэ, а и шэчыр лъэныкъуэ езынущ. Тӏэйиб. Адэкӏэ, мис апхуэдэу а лъэхъэнэфӏхэр зэфӏэкӏа иужькӏэ итӏанэ къежьэну мыхъумыщӏагъэ. Итӏанэ къежьэну. Икӏи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏам хуэдэ дыдэуи хъуа абыхэм я зэманым-ми щыӏа, дауикӏи, мыхъун гуэр, мыхъумыщӏагъэ гуэр, ауэ а мыхъумыщӏагъэр мащӏэу, закъуэтӏакъуэу, мис апхуэдэу щытар. Ауэ иужькӏэ а мыхъумыщӏагъэр куэд хъуа, а мыхъумыщӏагъэхэм зыри яхухэмылъхьэжу хъуахэр. Бидгьэхэр куэду къежьа, щӏэныгъэлӏхэм я пщӏэр нэхъ ираудыхыу, щӏэныгъэм и пщӏэр нэхъ ехуэхыу, мыкӏэ щӏэныгъэ пэжым пэжыжьэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэхэр къежьэу, мы хьэдисми къызэрыхэщауэ, мис а зэхэтыкӏэ, зэхущытыкӏэм теухуауэ анэмэтыр цӏыхухэм ябгъэдэмылъыжу, щыхьэт нэпцӏхэр куэду утыкум къихьу. Мис апхуэдэурэ зэманым адрей зэманым пщигъэгъупщэжу, зым нэхърэ адрей нэхъ ӏеижу, мис апхуэдэу йокӏуэкӏ. Ара зэрыщытыр? Иджыстуи апхуэдэу щыт, хьэмэрэ иуха ар? Хьэмэрэ фыгугъэрэ иджыри икӏи нэхъыфӏ гуэр къэкӏуэну? А? Иса алейхьиссэлам къыщехыжыну зэманым фыхиубыдэну фыгугъэрэ? Хъиянэт яхэлъщ жи абыхэм. А, мис апхуэдэу къежьэну. Дэ адыгэбзэкӏи хъиянэт жыдоӏэ. Лӏо къикӏыр хъиянэтым жытӏэ щхьа къыдгурыӏуэжу пӏэрэ? А? Я псалъэм епцӏыж. Нэхъ пыухыкӏауэ жыпӏэу щытмэ, нэхъ зытеухуар ӏуэхур анэмэтра. Анэмэт къыхуагъанэу щытмэ, я дзыхь зыгуэркӏэ къыхуащӏу щытмэ, я дзыхьым епцӏыж. Цӏыхур къамыгъэпэжу. Мис апхуэдэхэр куэду къежьэнущ. Мис апхуэдэхэр куэду къызэрежьам папщӏэ цӏыхухэм дзыхь ямыщӏыжу. Зыр зым дзыхь хуимыщӏыжу. Ар зыгуэр зыгуэр ихъумэну къыхуагъэнауэ щытым икӏи е псалъэ гуэр мыр уэрэ сэрэ ди зэхуаку дэлъщ жиӏа пэтрэ итӏанэ икӏи нэгъуэщӏыпӏэ нигъэсу е мылъку ӏуэху гуэр зыдащӏу щытмэ, а мылъкум теухуауэ зыр зым епцӏыжу. Мис абы къыхэкӏкӏэ псори гузавэу, псори шынэу, псори мис апхуэдэу зызэхуашэу къэнауэ мис апхуэдэу хъуну. Уэешхьэдунэ уэла юстэшхьэдунэ. Къакӏуи, мы ӏуэхум теухуауэ зыгуэр пщӏэуэ щытмэ, хэпщӏыкӏыу щытмэ, щыхьэту къэув, къыжрамыӏа пэтрэ, зыри къемыджа пэтрэ, зыри къемылъэӏуа пэтрэ, кӏуэрэ щӏэпхъуэрэ езыр щыхьэту уву. ӏуэхум химыщӏыкӏ пэтрэ, къекӏуэкӏри имыщӏэ пэтрэ, пцӏы гуэри хэлъу, е уеблэмэ къащэхуауэ, ахъшэ гуэр иратауэ, пщӏэ гуэр иратауэ абыкӏэ щыхьэту ягъэувауэ. Мис ахэра зи гугъу ищӏыр, а пцӏым тещӏыхьахэра. Армырауэ пэжым теухуауэ щыхьэт ухъуныр ар хъуным и мызакъуэу, къалэн щыхъу щыӏэ. Уэр фӏэкӏа а ӏуэхум зыми химыщӏыкӏыу зыгуэр плъэгъуауэ, зы нэгу, зыгуэр уи нэгу щӏэкӏауэ, ар жумыӏэу щытмэ, цӏыхум лей къытехьэну, и хьэкъыр фӏэкӏуэдыну, мис ауэдэу щытым и дей ӏэмал имыӏэу щыхьэту увын хуей. Мис ауэдэхэм теухуауэ къокӏуэ щхьэхуэу хьэдис а щыхьэтхэм я нэхъыфӏ дыдэр къемыджа пэтрэ кӏуэуэ езыр щыхьэту увауэращ, уваращ. Иджы а дыкъызэджа хьэдисымрэ иджыпсту жызамрэ зэхуэкӏуэжрэ? Дэ дыкъызэджа хьэдисым жиӏар къемыджа пэтрэ кӏуари, кӏуар мыхъуну жиӏа. Иджыпсту жыза хьэдисым къемыджа пэтрэ кӏуар псом нэ нэхъыфӏщ жиӏа. Иджы фэ зэпкърыфхыж ар. Нтӏэ, пэжра, пцӏыра зытеухуар? Япэрейр пцӏым тещӏыхьа, етӏуанэрейр пэжым тещӏыхьати ара бегъымбар алейхи сэлату уэсселам абы щӏыщытхъур. Икӏи пэж дыдэу къохъу куэдӏейрэ цӏыхум илъэгъуар жимыӏэжу щытмэ, цӏыхум лей къытехьэну. Мис ауэдэм и дей сэ дауэдэу мыхъуами а щыхьэт ӏуэхум сыхыхьэнукъым, согузавэ, сошынэ, абы и гуэныхьыр инщ жиӏэу цӏыхум зыхуишэ хъуну. Зызыхуэпшэн хуейр, уеблэмэ зыхуишэу щытмэ, гуэныхь къихьынура, гуэныхьым ущышынэу щытмэ, зызыхуэпшэ хъуну. Акӏэ нузырыр къыхэща, нузыр ящӏри, Ягъэпэжыжым, жиӏэ, псалъэм тетыжхэм. Дэ нузыр жыдоӏэ хьэрыпыбзэкӏэ нэзр жыхуиӏэра. Къурӏэнми юфуна бин-нэзр жиӏэрикӏи, а зи псалъэ тетыжхэм я цӏэр фӏыкӏэ къыхегъэщ. Ауэ мыхэр ауэдэ, мыхэм нузыр ящӏырикӏи, итӏанэ я псалъэр яӏыгъыж. Сэ, я Алыхь, модэ къысхуэпщӏэмэ, модэр къызэптмэ, узыншагъэ къызбгъэдэплъхьэжмэ, е си анэр бгъэхъужым, е си адэр бгъэхъужым, е модэ ӏуэхур зэфӏэкӏмэ, нузыр сощӏ, модиз къэзнэщӏыжыну, модиз сэдэкъэуэ стыну, хьэж сщӏыну, умрэ сщӏыну, жиӏэурэ ӏэджи цӏыхум и пщэ делъхьэж. Ауэ ӏуэхур псалъэм фӏэкӏрэ къехъулӏэрэ иужькӏэ гъэзэщӏэжын хуей щыхъуам и дей, Лӏо ищӏэр хэкӏыпӏэ къилъыхъуэу щӏедзэ. Дауэ сщӏыну? Зыгуэр хэкӏыпӏэ иӏэ? А? Зыгуэр хэкӏыпӏэ иӏэ жерикӏи къилъыхъуэу щӏедзэ. Зезыхуэр сыт? Аллахь Тэхьэлам абы ирипхаӏымэ, уэ зыгуэр къыпхуищӏэнум икӏи зыгуэр пщхьэщихыну щытми, нузырым ирипхаӏым. Атӏэ занщӏэу елъэӏу. Я Алыхь, къыдэт, я Алыхь, тхуэгъэхъуж, я Алыхь, къыдэгъэхъулӏэ, жыӏэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам зыгуэркӏэ уэ зыгуэр епту, зыгуэр къеӏыпхыу апхуэдэу убгъэдэмыувэ, Алыхь Тэхьэлар адрейхэм ещхь. Я Алыхь, сэ мыр сщӏэнщи, уэ мыр сэ къызэт, къысхуэщӏ. Я Алыхь, мыр сэ уэстынщи, уэ мыдрей къызэт. А? Ар къекӏукъым, ара хьэдисми къыщӏэкӏуэр нэпсеягъэм е цӏыхур нэпсейуэ щымытыным Къыхэкӏын папщӏэ, къыхэкӏыфын папщӏэ нузыр зыщӏхэр, жерикӏи, нузыр зыщӏ. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр цӏыхум езы занщӏэу къригъажьэу зыгуэр ищӏэну хуэхьэзыркъым, ауэ зыгуэр хуэпщӏу щытмэ, итӏанэ ищӏэну хьэзыр. Мис а жытӏа щапхъэхэра абы и щапхъэр. Я Алыхь, бгъэхъужу щытмэ, я Алыхь, мыр къысхуэпщӏу щытмэ, я Алыхь, мис иджысту Экзамен диӏэщи, абы сыкӏуэцӏрыкӏыу щыщытмэ, мазитӏкӏэ сынэщӏынущ. Экзаменыр зэфӏокӏри, дэнэ иджыри экзамен ӏэджи иӏэщ абы. А къомыр хуэгъэзэщӏэну. Аращи, макӏуэ, мэжджытым макӏуэ, хэкӏыпӏэ иӏэ, жери икӏи. Зезыхуэр зиӏысыр сыт? Мис ахэр абы и щапхъ. Иужь дыдэу псори зытеухуэжар мы хьэдисым дей Нэуэуи рахьимэхуллахь къыщӏихьар. Пшэрагъ жыхуиӏэр. Мис ар къахыхьэнущ. Мис нобэ цӏыхум я узра, нобэ гужьеяуэ къыщӏажыхьэра. Мис ар къахыхьэнущ. Мис а пшэрагъ жыхуиӏэр, мис ари тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Пшэр псорикӏи хиубыдэуракъым мыбы. Атӏэ пшэр куэд, гъур куэдым нэхъ нэхъыфӏынкӏэри хъун. Аращи, занщӏэу зыгуэрхэм фегупсысын щӏэвмыдзэ. Мыбдежым дей а пшэрагъ жыхуиӏэр зэмыщхьуи зэпкърахыжа языныкъуэхэм дей пшэрагъыр занщӏэу а къикӏ псалъэр зэщэрэ щэ цӏыхум кӏэрищӏэныр, и ныбэр къежьэныр, араӏым зыхуэхьын хуейр, атӏэ дунеягъэм дихьэхауэ мылъку зыхуэхьэсын фӏэкӏа нэгъуэщӏ къыфӏэмыӏуэхуу. Дэ мис апхуэдэу щытым ар абы иригъэщхьауэращ жызыӏа щыӏэ. Мылъку зыхуэхьэсын хуэдэу дихьэхауэ щыт цӏыхур абы иригъэщхьауэра жызыӏа щыӏэ. Языныкъуэхэм бгъэдэмылъ пэтрэ, имыӏэ пэтрэ, ауэдэу щымыт пэтрэ, щыт хуэдэу, иӏэ хуэдэу, хузэфӏэкӏ хуэдэу зыкъэзыгъэлъагъуэм Мис ар, мис аращ абы къригъэкӏар жызыӏа щыӏэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, а къомым хуэмыхьу езы пшэрагъ дыдэм икӏи а лы трищӏэныр, щэ трищӏэныр, абы, абы хуэзыхьа щыӏэ икӏи аращ япэ дыдэу къикӏыр абы, япэ дыдэу а хьэдисым къикӏыр ара. Ауэ дауикӏи, Пшэрагъ. Мыбдежым дей абы имыгъэдахэр цӏыхур езыр хуейуэ, езым фӏэфӏу, езым и а шхыным тегужьеикӏауэ, зигъэхъеину, нэгъуэщӏыну, ӏуэху ищӏэну. Адэкӏэ сэ сщэ цӏыхур пшэр щӏэхъур сыт? Гукъеуэ зыри иӏэкъым. Мис ахэм теухуауэ щхьэхынэ, мис абы ипкъ иткӏэ езыр хуейуэрэ абы хуокӏуэри, мис ар дахэкъым, дауикӏи, ар дауэ зэригъэдэхэнур диным. Амырауэ ишхынкӏи ишх щымыӏэу, гукъеуэкӏи гукъеуэм хэту, ауэ итӏаникӏи пшэр хъу щыӏэ, ишх щымыӏэ пэтрэ. Ар сыт къызыхэкӏыр? Ар къызыхэкӏыр ар уз гуэру е сэ сщӏэрэ мис апхуэдэу Япэм ауэдэу иӏа зыгуэр, щыщэ зыгуэр мис ауэдэу зэӏэпахыу къыхэна гуэр. Аращи, абы абы емыкӏу хуэпщӏ хъуну. Мис а цӏыхур егъэлеяуэ кӏыхьу щытмэ, е егъэлеяуэ кӏэщӏу щытмэ, е и фэр зыгуэрмэ, е нэгъуэщӏмэ. Цӏыхум езым къыхихыжу, езыр хагъадэу щыщымытым и дей абы емыкӏу хуэпщӏынкӏэ ӏэмал иӏэ. Ар Алыхь Тэхьэлам абы ауэдэу къыбгъэдилъхьауэ ара. Уеблэмэ езы бегъымбар дыдэми, алейхи сэлату уэсселам, нэхъ ныбжь, и ныбжьыр щыхэкӏуэтам щыгъуэ, нэхъ хьэлъэ хъуащ жиӏэу къыхощыж. И нэмэз щӏыкӏэри ауэдэу хуэмыщӏыжу зыгуэрхэм зытригъащӏэу хъуащ жиӏэу къызыхэщ щыӏэ жэщ нэмэз щищӏым и дей. Нэхъ лы къищтат жиӏэу ар дыдэр къыхэщ. Кӏуэ пшэрым нэсауэратэкъым, атӏэ нэхъ лы къищтат, нэхъ хьэлъэ хъуат жиӏэу къыхощ алейхи сэлату уэсселам и хъыбарым. Мыдкӏэ щӏэныгъэлӏ гуэрхэми я хъыбар щыӏэ, мис апхуэдэу нэхъ ину щытауэ. Хэт зи цӏэ нэхъ фщӏэжыр? Уэкиихь жиӏэу хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа. Абы мис ар Ирак лъэныкъуэмкӏэт ар щыпсэур икӏи абы икӏри Мэккэ кӏуати, абдежым дей Фудейл къилъэгъуати, уэ сэ зэрызэхэсхамкӏэ Ирак нэхъ диным нэхъ егугъуу, диныр нэхъ зи фӏэщу хэлъхьэм Уащыщу зэхэсха мыр зиӏысыр сыт жери икӏи инщ. Арати, Уэкиӏи жиӏэн жиӏэн иӏэт. И жыпым имыӏэбэу лӏо жиӏар. Пшэрагъыр сыт къызыхэкӏ жиӏа, гуфӏэгъуэра жиӏа цӏыхур, зыгуэр щыфӏэфӏым деж, щыгуфӏэм дей ара. Сэ мы диным апхуэдизкӏэ сыщыгуфӏыкӏти, абы пшэр срихъуауэращ жиӏа. Ари мис а жыхуэтӏам хуэхьын хуейуэращ, абы езым хуейуэ. Хуейуэ хъуауэраӏым ар, атӏэ мис апхуэдэу къыдэхъуауэра. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн жиӏэу Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах иригъэджахэм я нэхъ къыхэщ дыдэхэм ящыщщ. Ар икӏи ину щытауэ жаӏэ пшэру. Абы теухуауэ Шафиӏи жиӏар пщӏэрэ? Сыт жиӏар? Хэт зыщӏэжыр? Цӏыху зэчий жиӏа, цӏыху ӏущ, набдзэгубдзаплъэу, зэщэрэ занщӏэу къиубыду жыпӏэр. Пшэрхэм яхэслъэгъуакъым сэ игъащӏэм, жиӏа. Ахэр тӏэкӏу нэхъ хьэлъэу щытщ я акъылыр зэрылажьэр, жери. Зылӏ къищынэмыщӏа, жери. А лӏыр хэт? Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн, жери. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Ар ауэдэтэкъым, жиӏа. Ауэдэу щыт пэтрэ, ин пэтрэ, итӏанэ икӏи егъэлеяуэ цӏыху ӏущт. Жерикӏи. Цӏыхур пшэр щӏэхъур, жари Шафии къыхощ и псалъэм. Ахърэт ӏуэхум егупсысу, жи, а гупсысэм иӏыгъ цӏыхур пшэр хъунукъым, жызэрикӏи, абы игъэгузавэу. Ауэдэ къабзэуи дуней ӏуэхум, дунейм дихьэха пэтрэ итӏанэкӏи абы егупсысу, зэригъэзахуэу, мокӏэ-мыкӏэ дауэ хъуну жиӏэу, ари пшэр хъунукъым. Пшэр хъур модрейри мыдрейри къызыфӏэмыӏуэхуращ. Уэкий ем ещхьу модэ гуэр щыӏэщ, уэлий зыхужаӏэр. Уэлийр хэт? Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа цӏыхура, сыткӏэ елъэӏуми къыхуищӏэну мис апхуэдэу щытра, абы нэсара. Цӏыху пшэру уэлий хъуфыну, жери еупщӏат зыгуэр. Уэлийуэ щытыфыну цӏыху пшэрыр жери еупщӏат щӏэныгъэлӏ гуэрми, цӏыху пэжу щытмэ, зэщ пэжу Алыхьым бгъэдэтмэ, сыт щӏэмыхъуфынур, жиӏа. Дауэ Алыхь Тэхьэлам и жагъуэӏэ, а пшэрагъыр и жагъуэӏэ щыжиӏэм, цӏыхум зыри зыхуещӏэжынукъым, жиӏа а уэлийм. Зыбгъэдэтыр, а зыхуэлажьэр хэтми къищӏэу щытмэ, абы а гупсысэм зыщӏищтэу, абы щыгуфӏыкӏыурэ пшэр хъункӏэ хъунущ, жиӏа. Аращи, пшэрхэми щхьэусыгъуэ яӏэ плъагъуа. Тӏэйиб. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абу Умамэ, радиаллаху анху. Абу Умамэ сахьабэхэм ящыщу щыта, абы и цӏэри блэкӏа. Я Расулаллах, нэхъыфӏ дыдэу злэжьын гуэрэ къызжеӏэ, жиӏэу зыщыхуигъазэм, нэщӏым егугъу жери къыжриӏауэ щыта, нэщӏым хуэдэ зыри бгъуэтынукъым, жерикӏ. Мис нэщӏ къэблэгъэну Алыхьым жиӏэу щытмэ, Алыхьым дыузыншэу иман бгъэдэлъу псори дынигъэс. Абы къыхэкӏкӏэ Абу Умамэ езыр икӏи и щхьэгъусэри, и унэм щӏэсхэри нэщӏым егъэлеяуэ егугъуу щытахэщ, жери и хъыбарым къыхощыж. Абу Умамэ зы лӏы гуэр къилъыхъуэу къилъыхъуэурэ мэжджытым къыщигъуэтащ. Къыздигъуэтам и щхьэр сэждэм телъу гъыуэ дугьэ ищӏу мис апхуэдэу ирихьэлӏащ. Арати, нэмэз нэужьым зыбгъэдишэри, Мис мо иджысту бдэслъэгъуар, жиӏа, зыми къыбдимыщӏу, къыбдимылъагъуу уи унэ кӏуэцӏым щыпщӏу щытмэ, уэ пхуэдэ щыӏэкъым, жриӏащ, уэ пхуэдэ щыӏэкъым. Хьэдис къиӏуэтэжар сыт хуэдэ жыпӏэу щытмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Ебнэ Адэм, жери къыщӏедз, уа Адэм и бын, яни цӏыху жиӏэурэ, цӏыхум зыкъыхуигъазэурэ, уэ къыбдэхуэр, яни узрикъунум къыдэхуэр, нэхъ лейуэ уиӏэр, хэбгъэкӏмэ, птымэ, ар уи дежкӏэ нэхъыфӏщ. Ар хыумытыкӏыу къэбгъанэмэ, уи дежкӏэ ар нэхъ ӏейщ. Узрикъун къудей фӏэкӏа уимыӏэу щытмэ, емыкӏу зыми къыпхуищӏыну хуиткъым. Зыгуэр пщӏэнуми, зыгуэр птынуми, япэ дыдэ уи унагъуэмкӏэ нэхъ гъунэгъуу щытымкӏэ къыщӏэдзэ. Мис ара хьэдис. Ебнэ Адэм, Адэм и бын жиӏэу щытмэ, псоми закъыхуигъазэурэ мы дунейм цӏыхуу тетым, муслъымэнми, мымуслъымэнми икӏи. Уэ лейуэ зыгуэр, яни уэ узыхуэныкъуэм щӏигъуу зыгуэр убгъэдэлъу щытмэ, уиӏэу щытмэ, мис ар нэгъуэщӏым ептмэ, нэгъуэщӏым абыкӏэ ухуэупсэмэ, ар уи дежкӏэ нэхъыфӏщ, уи дежкӏэ нэхъыфӏщ. Сыт ищӏысу ирехъу, ауэ узыхуэмыныкъуэу зыгуэр уиӏэу щытмэ, ар нэгъуэщӏым ептмэ нэхъыфӏщ. Щытмэ, уэ удей щӏэлъу щытмэ, абыкӏэ псапэ къэпхьыну зэрыщӏэлъ къудейм щхьа. Ауэ нэгъуэщӏым епту щытмэ, абыкӏэ псапэ иӏэну, а псапэри кӏуэдыну. Йумыту ар къэбгъанэмэ, ар удейкӏэ нэхъ ӏейщ. Ар а къэбгъанэр къалэну пщыщ щыт гуэру щытмэ, сэджыту хэбгъэкӏын хуейуэ уи мылъкум ар къыхэбну щытмэ, ар зэрыӏейр шэч хэлъкъым абы. Абы дунеягъэкӏи ахърэткӏи гьэзабыр къыдэкӏуэну. Ауэ а къалэн дыдэм нэмысу щыту щытми икӏи итӏаникӏи лей гуэр цӏыхум иӏэу щытмэ, ар итыныр ари фӏыщ, ари а зэрыжытӏарэ уи псапэр хэбгъэхъуэну ухуейуэ щытмэ, ахърэтым уи пщӏэр нэхъ лъагэ щыхъуну ухуейуэ щытмэкӏэ, ар нэхъыфӏщ. Ауэ уэ узыхуэныкъуэм фӏэкӏа, сэ сщӏэ, уи унагъуэр зыхуэныкъуэм фӏэкӏа уимыӏэу щытмэ, абыкӏэ зыми емыкӏу къыщӏыпхуищӏын щыӏэкъым, зыми зыри иумыту щытым икӏи. Зыгуэр птын хуей хъууэ щытым, япэ дыдэу уи унагъуэмкӏэ къыщӏэдзэ жыхуиӏэр, дауикӏи, цӏыхум езым и унагъуэр хуэныкъуэу е и ӏыхьлыхэр хуэныкъуэу нэгъуэщӏым и дей щӏэӏэбэн щыӏэкъым. Япэ дыдэ зыщӏидзэн хуейр абыхэм я дей, уеблэмэ, ахэр хуэныкъуэу щытмэ, абыхэм яхуищӏэныр ауэ сытми псапэ къудей мыхъуу, къалэни мэхъу. Иужь дыдэу къэкӏуа мыбдежым дей нобэ зи гугъу къысщӏыну сызыхуея хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Убайдуллах ибн Михсан аль-Ансари жерикӏи апхуэдэу къыхэщкъым абы и цӏэр куэду. Ауэ мис мы жиӏэкӏэмкӏэ сахьабэ, сахьабэхэм ящыщу щыта. Къиӏуэтэжа хьэдисыр ар мы дунейм лъабжьэу щыбгъэтӏылъ хъуну, дэн дей къыщыбгъэсэбэп хъуну, уеблэмэ уи унэ щӏыхьэпӏэм дей, щӏэкӏыпӏэм дей фӏэбдзэу зибгъэӏэныр ауэдэ, ауэдэ псалъэ. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ. И унэкӏэ, и унэ кӏуэцӏкӏэ, и унагъуэ кӏуэцӏкӏэ мамырыгъэ щӏэлъщ, мамырыгъэ щыӏэущ. И ӏэпкълъэпкъкӏэ узынш, узыншагъэ бгъэдэлъщ. Махуэм ишхын шхыни и унэм щӏэлъу, зэуэду нэху къекӏа, абы мы дуней псор къратам хуэдэщ. Дуней псор уиӏэм хуэдэура, мис ахэр бгъэдэлъу щытмэ. Мис ара хьэдис. Цӏыхум, япэрауэ, мамырыгъэ щыӏэ, гузавэ, сщӏэрэ и унэм и кӏуэцӏым зыгуэр къысщыщӏыну жиӏэу, е сыдэкӏмэ, сыщӏэкӏмэ зыгуэр къысщыщӏыну жиӏэу гузавэ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, и ӏэпкълъэпкъкӏэ узыншэ. Узыншагъэ бгъэдэлъщ. А махуэ зыхиубыдам ишхыни, и кӏуэцӏым ехыни иӏэщ. Ара зиӏысыжыр дунейр. А нэхъыбэ дыдэ зиӏэри, зыщӏэхъуэпсри, абы хуэщӏэри, ищӏэри ара, мыбдежым дей къыщыкӏуара. Ауэ мыбдей къыщыкӏуахэм щыщ зыгуэр цӏыхум къыхуэту щытмэ, абы абы зыхищӏэжым а фӏыгъуэм и фӏыгъэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Сыт а жытӏахэм и пхэнжу къащти, цӏыхур мылъку бгъэдэлъщ, ауэ узыншэ. Абы къыфӏэӏуэхунукъым, а мылъкури къыфӏэӏэфӏыну. Узыншэ, ауэ ишхын иӏэкъым. Абы икӏи ара кӏыфӏу щытыну и дунейр. Къулей мылъкуи бгъэдэлъщ, ауэ Тогузэвыхь, мис а мамырыгъэ жыхуаӏэм хуэдэ щыӏэкъым. И унэ кӏуэцӏым теухуауэ икӏи къыщӏэкӏми къыдэкӏми мэгузавэ, а и мылъкур фӏэкӏуэдынкӏэ, нэгъуэщӏынкӏэ. Ари ар дыдэра. Ауэ ахэр зэхуэхьэсауэ цӏыхум щиӏэм и дей, а мамырыгъэри щыӏэ, узыншагъэри щыӏэ, ишхын тӏэкӏури щыӏэ. Мис ара уэ мы дунейм тепхынур икӏи абы мы дуней псор къратам хуэдэ. Абы нэ нэхъыбэ уиӏэу щытми икӏи А хьэдисым къыщыкӏуара уэ дунейм тепхыфыну? Цӏыхум, псалъэм и хьэтыркӏэ, махуэм щитӏэгъэн иӏэмэ, ишхын иӏэмэ, мамырыгъэ щыӏэу щыту щытмэ, нэхъыбэ зиӏэм сыт нэхъыбэ хуэщӏэну? Уэ зы щыгъын уиӏэ, мобы щыгъынитӏ, щыгъынитху, щыгъын тӏощӏ иӏэ. А зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ дапщэ абы щитӏэгъэну? Зыӏэ щитӏэгъэну? Зы хущитӏэгъэну? Зэ уэ зы машинэ уиӏэ, мыдрейм машинитӏ, щы, плӏы иӏэ. Машинэ дапщэ ар зэрысыфыну? А зы машинэра зэрысыну? Мис ауэдэрэ убгъэдыхьу щытмэ, зыри мы дунейм тепхынукъым. А нэхъ мащӏэ зиӏэми, нэхъыбэ зиӏэми я ӏуэхур зыхуокӏуэж псорикӏи, псоми къахуэнэжыр а зы джэбын кӏапэ закъуэра, арщхьэкӏэ цӏыхур мэгужьей, мэгужьейр икӏи иримыкъун и гугъэу, мис апхуэдэу зыхуелъэфэс, зыхуелъэфэсыр икӏи езым гуэныхькӏэ зыхуелъэфэс, мокӏи мыкӏи дауэдэуи дэнэ кърихыу щытми, сиӏэм аращ жиӏэу, езы дунейм йохыжыр икӏи Ауэдиз зыхуихьэсам, зыхуелъэфэсам и жэуап иригъэхьыжыну, абы и гьэзабыр ишэчыжыну, мыдрей къыщӏэнахэм хьэлэлу ар къахуэнэну, щытмэ, ахэм я ӏуэху хэлъкъым уэ пщӏам. Мис абыхэм сахуэупсэ, абыхэм яфӏ зохуэ жыпӏэурэ уэ зыбгъэунэхъужа мокӏэ. Цӏыхум къуэм дэзу дыщэ иӏэу щытым икӏи иджырикӏи зы къуэ дэзу сиӏарэт, жеӏэ, икӏи и ныбэ зэи из хъунукъым, и ныбэ из зыщӏыну сыт? Ятӏэ мес, мис а здэкӏуэр, здэкӏуэжым кӏуэжу щытмэ, итӏанэ и ныбэ из хъуну. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, и псапэ Алыхьым хуигъэбагъуэ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.